Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. ASDG jeugdambassadeur Shermaine Pansa anga enkulu langa wan document sani di den poti a pampila gi president Chandrika Persat Santokhi. San den skrifi na a pampila ya na a pakisei fu den yonkuwan aba a pisi fu klimaatverandering, a weer sani a ini a goontapu, a fasi fa a weer e kengi a ini a goontapu. President Chandrika Persat Santokhi tyari kon a fesi taki fu di a de enke edeman na wan delegatie di o go na klimaatvergadering fu VN, dan a de belangrijk taki a pakisei fu den yonku sama a mu tyari den go tu. A dati meke a fende wan piisii sani taki den yonku sama ya so poti a pampila gi en fa den e pakisei fu a pisi toli ya. A ministeri fu gusontu toli, Volksgezondheid, den e luku taanga taanga taki a balans di mu de tussen a reguliere zorg nanga a covidzorg de. Dati wani taki a wegi mu de tolo, wan fu den no mu hebi moo wan se. Dati wani taki gaanlanti no mu poti pakisei go na a se fu a corona solugu moo enke a data solugu di taa sama mu kisi te den abi taa sowtu siki. Na so meke a ministeri fu Volksgezondheid e luku tapu a pisi toli de. Na so a dikitoo fu Volksgezondheid, masaa Gayadhar Sukul, tyari kon a fesi. A taki a de a frantwortu fu a libimakandaa o hesi den wani go teke a corona piin fu a pisi toli ya so sa boso pikinso gi wi. A booki di o meke abaa Corantijn liba komoto na Soundrein a Saanan gwe na a se fu Guyana, a sani ya o pasa tuutuu. Di president Chandrika Persat Santokhi go a kiiboi leisi na Guyana, dan a sidon taki anga en onen fu Guyana fu a pisi toli ya so, pe den poti ala sani a pampila finifini. Na so den luku taki a aanbesteding, dati wani taki a fasi fa den o bolo tyasi a sani ya gi den bedrijf fu den kon poti nen fu teke a wooko ya fu meke a booki ya, den o kengi sani a ini a pisi toli de poti moo finifini, seeka poti sili. Na so a de taki a booki ya o meke abaa Corantijn liba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.